kuchita zinthu poyera momasuka mopanda kuzimbaitsa ndi abusa achindunji. Ndimakonda kwambiri abusa wa chifukwa is a family man. Nthawi zambiri amakhala omasuka kunena akuti inetu ndinakwatira ku Phiri Longwe ndipo tikunena pano ali ndi ana atatu, Happiness, Hobson komanso Heartful. Amayi abusa nthawi ya kutopa kumene tili nako inenso ndatopa ngati mmene mwatopera inu. Ndiye tonse tikumana otopa tokha koma kufuna kuli nkhani ya kupatsidwa mphamvu za uzimu kwa Akhristu amene tikuwatumikira pa mpingo. Tili ndi nkhani imene timayang'ana maphunziro a udindo wa Chikhristu mmene ndati kupatsidwa mphamvu pa fundo namba 1 ili ndi timfuti ndichedwe chifukwa choti muli nazo kale. Fundo namba 2 tikunena kuti maphunziro a udindo wa Chikhristu. Department ya Stewardship imaonetsetsa kuti pa mpingo maphunziro a udindo wa Chikhristu akuchitika, komanso kulimbikitsa mipingo yonse kukhala ndi mndandanda wa mamembala molingana ndi zomwe amachita pa mpingopo. Chimene chonso ndi chinthu china chofunikira kwambiri chimene department imayang'ana ndi kuonetsa kuti chimene chikuchitika, komanso kukhala ndi zochitika zina zopindula miyoyo. Ngati department ya stewardship nthawi zambiri timangoganizira kuti stewardship kwa kuyitanitsa chachani chachikhumi. Yes, department ya stewardship tikangomva nkhani ya stewardship ambiri ife takhala tikuyipanga interpreting nkhani ya ndalama, nkhani ya chachikhumi, koma mwaona tinotayikamo ganizo lakuti ifenso stewardship tingathe kulalikira uthenga. Ntchito ina ndi kulalikira uthenga zochitika zakupindula miyoyo zomwe takwanitsa kuzichita mu zaka zitatu zimene tinapatsidwa mwayi kuti titsogolere ku department ya stewardship. Zilipo izi zotsatirazi: maseminara amene takhala tikuchita mu zaka zimene 2022 kukafika mpaka na 2025. Tili ndi maseminara angapo amene ku department ya stewardship amachitika. Tili ndi nkhani ya maphunziro azamalonda kapena kuti business, ena tingathe kungokonda kuchiro tima entrepreneur kandalama, personal finance management, kuti kodi ndalama atazipeza ndizi tizigwiritse ntchito bwanji. Tiliso ndi nkhani ya maphunziro olimbikitsa udindo wa Chikhristu. Kuomba nkota pa masemina onsewa amene timayenera kuti tikhale nawo ku department ya stewardship, ndiye kuti takhala ndi masemina aja amatchedwa kuti TOT. Munchichewa ndinakonda kungonena kuti maphunziro a ophunzitsa. Maphunziro a ophunzitsa amene wawa tachita ndithu onse pamodzi 32, komanso kuchuluka kwa masemina kuchokera mu maphunziro a ophunzitsawo TOT. Iwowa tikaphunzitsa amapitanso nkumakaphunzitsa kwina, ndiye amenewo 57, komanso mipingo yomwe imatenga mbali 739, komanso kuchuluka kwa mamembala amene amapezeka m'maseminara amenewa 6469, komanso kuchuluka kwa mamembala amene sali a Seventh Day Adventist na ma SDAs okhaokha. Timayitananso ngakhala amene sali a Seventh Day Adventist. Ndi opportunity yathu kuti tipengenso present uthenga wabwino kwa iwo. Ndiye amene wanso timawayitana in total 68 amene tinakwanitsa kuwapanga rekodi. Semina ina amene nachitika ndimene mukuyionayo, kumeneko kunali kumponera, kumene tinakhala ndi maphunziro a ophunzitsa TOT. Kumeneko kunali kumponera Hillside, kumene tinali ndi mulendo olemekezeka amene tinamuyitana kuchokera ku North Malawi Conference komwe ku Mzimba, Mrs. Dindanse Nkandawire. Komanso amathandizana ndi Edwa Ndalama amene ngakwathuko kuno kutete kudedza. Mrs. Dindansewo ndi amene tikuwaona khala mpando namba 3 kuchokera kudzanja la manzere makamaka ineyo mene ndi ya kuphunzitsa anthu ophunzitsa kumene kunali ku area 18 SDA Church
imene ndi semina imene inachitika 30 April mpaka pa 6 May 2023. Meneku tinalinso ndi mulendo yemweyu titamuona ndi facilitator wamkulu amene anabwera. Now zipatso zamaphunziro azamalonda kapena business entrepreneurship ndinokondwa kudziwitsa nyumba ino kunena kuti kuchokera m'masemina amene wawa anthu apindula kwambiri. Department ya stewardship inasiya kumangoyitanitsa chachikhumi osawauza anthu kuti chachikhumicho chidzibwera bwanji. Kwanza anthu wakuti choperekachi kuti chibwere muyenera kuchita izi zimenezo mwina zimachitika koma mochepa. Chotero zipatso zile zitaziona ndi maso athuwa mkulu mukumuonayo pa chithunzi ngati zikuoneda achita mwayi nthawi inake kukakhala nawo pa maphunziro a entrepreneurship. Kuchokera pa maphunziro amenewa mkulu uyu adakayamba ulimi koma osati mongolima ngati meti malimira ena tosefe, adawuyika ulimiwo monga business. Kuchokera mu ulimi umenewo njinga mukuyionayo adayigula kuchokera mu maphunziro amenewa adakakhala pansi ndi banja lake. Mkulu uyu amene amachita interview amachitonena kuti ndipo maphunziro amene andipindulira lero ine ndi banja langa tikumapita ku chalichi titakwezana njinga. Amen. Chifukwa cha kuphunzira za mmene angachitire ma business ndi kupanga phindu. Mu report limene lili umu ndaliona mmene lachita pano patidamisa information ili ya sindikuzochita chitika ndi chani koma mabotolo mukuaonawo nga juice, mango juice. Gulu lina la kuntakataka limene nalonso lidaona kuti nkwabwino azichita maphunziro amenewa komanso ndikuyamba ma business ndi amapanga juice wa mango. Abusa nthawi imeneyo ali Pastor Prince Muho amapanganso mafuta odzola petroleum jelly ndikumagulitsa kumapeza ndalama. I understand gulu limeneli likupitilizabe. Chifukwa cha maphunziro amene wawa mmene timaphunzitsa mipingo timanena kuti mipingo nayonso ipange focus kwambiri kuti mwina mavuto osowa ndalama pa mpingo asapitilire. Nafenso tingachite mopambana kwambiri makamaka pomapanganso ulimi ngati business ngati Lazaro Dickson aja. Ndiye kuchokera mu kuphunzitsa zimenezo taona mipingo ina ikuchita zazikulu kwambiri kumakhala ndi minda kumalima. Ifeyo ngati Central Conference munaona ripoti la Chief Finance Officer anadzationetsera pena pake tinalima munda, tili ndi munda kuthete. Kwa ino amene muchokera kudedza ndi nkhani yomvetsa chisoni kwambiri malo akuthete. Mungandivomereze kuti kufikira na pano kwa zaka zochuluka tidakalimbana ndi anthu malo adalowereredwa anthu amene akulima mkatikati mwa malo athuwa. Nthawi imene timapita kuti no malowa alimidwe mukumbukira ripoti lina nana kuti no farm manager tinapeza farm manager kuti dziyang'anira kumene kuja kuti malo aja azisamalidwa. Koma ndizomvetsa chisoni kuti mmene tidapita nthawi imeneyo ndi amene tidana kuti no adziyang'anira yekha adanena kuti ayi ndithu iyi singakhale famu atitaona malo adzathe kupeza munthu woti akhoza kumagwira ntchito kumayang'anira kumeneko. Koma chaka chimenechi chapitachi Central Malawi Conference inakhala pansi ndikupeza katimu kuti kayang'anire munda umenewo kudzala chimanga mukuchionacho tinakolola. Mumasomphenya omwewa mitundu church chigawo cha Bunda kumeneku nawonso adalima munda wa Ntedza 5.5 acres. Si district itweti ndi local church 5 acres akolola matumba a Ntedza okwanira 140. Kwa ino amene mukudziwa mitengo ya Ntedza, thumba la Ntedza pano mpingo amene uli chimodzimodzi ayi akupanga project yokumanga chechi chani salinso chimodzimodzi
kugulitsa matumba amenewa apeza ndalama zochuluka kwambiri. Matumba mukuwaonawo ndi mbali imodzi ya matumba amene mitundu chinapanga kudetsa chimodzimodzi nawonso pongotengera zimene tikuphunzitsanso kuti tukangati dife mipingo tumoseweretsadi malo zambiri. Ndiyankhula mu audio ina imene teta video clip ina imene tionere, komano nawonso adedza chimanga chimene mukuchionacho nchachalichi chimenecho. Akuluakulu anzathu akuchita zinthu kunja kuno. Stewardship ndi nkhani yakuti ifeyo tiganize tichite chani kuti tipeze chuma chokwanira kuti chitithandizire pa ntchito ya Mulungu. Apo tikukamba nkhani ina imene ku stewardship timachita ndi nkhani ya kuyendera. Stewardship department tinakhazikitsa programu yabwino kwambiri imene timanena kuti massive visitation program. Massive visitation program MVP ndi program imene ku stewardship tidayiyamikira kuti ikhale program yakuti Kristu wina aliyense, atsogoleri, akulu ampingo, a stewardship, madikoni, madikonesi adzikwanitsa kuyendera Kristu pa sabata paja nyumba zingati paja zitatu basi. Kaya akulu ampingo, adikoni, atsogoleri a stewardship adziyendera nyumba zitatu. Iyo ndi trend imene tayendera mu zaka zimene zizi, kunena kuti mu chaka cha 2022 tinakwanitsa tili ndi Akhristu okwana 121,000 koma tidayendera Akhristu 10,000. Koma mu chaka cha 2023 Akhristu atafika pa mulingo wa 131,000, ifeyo mayodazi, abusa, akulu ampingo, atsogoleri a stewardship tinayendera Akhristu okwana 69,000. Mu chaka cha 2024 Akhristu atafika pa 141 tinakwanitsa kuyendera Akhristu ndi kuwapempherera 104,000. Mu chaka chino cha 2025 mu June chiwerengero chathu chinafika pa 148,000. Mu period imeneyi abusa, akulu ampingo, atsogoleri a stewardship akwanitsa kuyendera Akhristu okwana 75,000. Iyi ndi programu imene tikuyilimbikitsa kunena kuti pampingo pena paliponse ikhale kuchitika ndipo imachitika. Sabata zolimbikitsa udindo wa Chikhristu kota ina iliyonse zimenezi zimachitika m'matchalichi mwathu. Ndipo tidali ndi msonkhano atiyendera mtsogoleri wa stewardship pa dziko lonse lapansi ku General Conference, Pastor Bonfim Markov, amene adakhala mulendo olemekezeka. Tidali ndi function yapamwamba kwambiri mu Lilongwe City mmene timalalikira machechi osiyanasiyana komanso kuyendera nyumba za Khristu. Pa 13 April tidatseka ndi Big Sabbath ku IG ground mmene tachitira pa nkhani ya ndalama. Sindi kufotokoza kwambiri, a chief finance officer athu atenga nthawi yayitali kwambiri kufotokozera za mmene chuma chathu chakhalira. Zimene zija zikuchokera ku department ya stewardship. Ndiwo pamodzi ndi ma directors ena tonse timathandizana kuti nkhani ya chuma iyende bwino mu territory yathu mu Central Malawi Conference. Ine chidwi changa chingokhala chakuti tingoonetsera kuti kodi tikukula bwanji. Poyerekeza mu 2022 ngati Central Malawi Conference tidakula ndi 26%. Ngati conference tinakula ndi 26%. Koma tikayerekeza 2024 ndi 2025, chifukwa choti 2025 sitinamalize, tinangotenga miyezi 6 yoyambirira. Tikayerekeza percent kumaliza kwa zaka ziwiri half a year, zimene zosiyanazi tikukula ndi 36%. Mungathe kuiona grafuyo njakuti ikukwera, koma kukwera ukuku nkosatisangalatsabe chifukwa chakunena kuti timayembekezera kuti kukwerako kuti amafika ngakhale 50 to 60% rise.
komabe tithokoze mulungu chifukwa cha zimene akutichitira. Zimafika ya mmeneso kumpingo kwathu zilili muja amapereka chief finance officer ripoti lawo, timanena kuti zopereka zathu zimakhala zotsika kwambiri, koma chachikhumi chokwera kwambiri, chimene chikuonetsera kunena kuti pali vuto pakati pathu makamaka pa nkhani ya zopereka. Mukayang'ana mu zopereka za 2024 tikayerekeza ndi 2025, zimenezi tiona kuti tinakula ndi 42%. Kubwerera mbuyo zopereka za 2022 ndi 2023 tinakula ndi 32%. Ngati kuona kuti trend iyi ndi yabwino chifukwa chakuti tikukwera, koma si percentage imene tidzinyadira. If a stewardship akumalakalaka kuna kuti kukwerako kudzifika pa 70 ulo pa 6% rise, koma tithokoze mulungu chifukwa cha zimene akutichitira. Mu 2024 ndimafuna ndikuonetsereni gap kusiyana pa chachikhumi ndi zopereka. Anayankhula kale amene amapereka ripoti, taonana apapa 2024 January to December chachikhumi 4.8 billion, ndanena kuti billion, 4.8 billion. Ngati mukuona pa screen chopereka ndi bwa same period 444 million, isi billion 444 million. Ne mungathe kuona kuti gap in between chachikhumi ndi zopereka ndi yayikulu kwambiri. Tingathe kuona pa histogram po tiona kuti zimene zikutalika zikusongokako nchachikhumi chimenecho, komano zafwini mphaso chimenecho nchorani mecho chopereka. Ndi mutha kuona kuti apa pali vuto. Of course tivomereze kunena kuti pa nkhani ya zopereka pali zopereka zina zimene ifeyo ngati a CMC sitizipanga capture, sitizipanga record. Mwachitsanzo zopereka za zomangamanga, zopereka za church budget promotion, zopereka za sitizipanga capture. Zimene izi tikungoonetsera zija timagawa zija. Tidakati tikupanga capture mwina ka percentage bwezi kakukhala ngati kakukula. Apa tungofuna kuonetserani kunena kuti obweza chachikhumi mu Central My Conference akumakhala ngati nanga percentage ya obweza chachikhumi ndi yotani, komanso percentage ya mpata wa chachikhumi ndi zopereka ukhala wotani. Tamvetserani chiwerengero chathu cha Central My Conference as of June 148,390. Okay. As of June 148,390. Obwezera chachikhumi 24,000. Sitikufika ngakhale 48 iyo tilakati tikunkwanitsa 48 iyo chabwino kuti 100 iyo atikanika, koma kungomaliza 48 iyo tikuganiza kuti chachikhumi chimene tikadakha tikubwezera kwa mulungu bwezi chochuluka chotani, nanga chopereka chidakha chimene tikupereka kwa mulungu bwezi chochuluka chotani, koma 24,000. ndekuti tili ndi percentage ya obweza chachikhumi at 17%. Titsimikizira apa ndikunena kuti pali ka 40 kena kamene kakumachitika pamenepa, chonde ma treasures komanso inu mipingo. Abusa athu amagwira ntchito yabwino kwambiri kutipatsa malipoti, koma zimamvetsa chisoni kunena kuti abusa chigawo chawo kwabwera tiyerekeze 10 million chachikhumi chimenecho, koma tikapita kukolamu kuti ndani abwezera chachikhumi chimenechocho pali 0.
simunandimvetsetse. Chigawo chabwezera 10 million chachikhumi. Koma kupita ku kolamo yakuti ndi ndani abwezera chachikhumi enecho pali 0. Funso nkumati chachikhumi chachokera kuti? Wabwezera ndani? Munjira ina ndekuti reporting yathu siri chani kodi? Siri bwino, tikumasiya magapu, sitikupanga capture, sitikugwira zogwirika zenzeni kuti ripotilo likhale lokutala. Tikulandaulireni kuti tidzitha kupereka ripoti anthu abwezera ndangati chachikhumi pa mpingo pathu, abusa nkuwapatsa kuti apange compile. Kusiyana kwa chachikhumi ndi zopereka, percentage yake 9.2